Butuh sama kesidah yang berjudul ulama. Ulama nasihat Rabbi, ulama warih Nabi, ulama labang nangro betapa betahina ulama ulama warih Nabi, ulama labang nangro betapa betahina berkan hudin dalam dunianya ngentatin dengan ulama hudin terarah na tujuan membahagia berkat hudin dalam dunianya ngentatin dengan ulama hudin terarah na tujuan membahagia lam sepakat kulina ulama yang bercahaya pembimbing terjualan dunia yang puja akhlak manusia terjaga tersekat tanyo Islam cinta ulama terjaga tersekat tanyo Islam cinta ulama ulama nasihat Rabbi ulama warih Nabi ulama labang nangro betapa betahina ulama nasihat Rabbi ulama warih Nabi ulama
نستمسك